א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת בהר, בחוקותי, מיר גייט לערנען דאנערשטאג פרשת בהר יעצט, היינט איז לעילוי נשמת ציפורה בת בנימין, דאס איז די די טארנא לעלוב טארנאפאלער רבי האט עס האט עס געבעטן זאל מען מזכיר זיין, ער הערט צו יעדן טאג די שיעור, און נעכטן האב איך אויך געהערט אסאך מענטשן האבן מיך פארציילט זייער שיינע זאכן, מענטשן האבן connected דעם לג בעומר זייער שטארק ביים לערנען דעם זוהר. און מענטשן קומען צו צו מיר זאגן מיר, איך ווייס אז דו זאגסט אז יעדער איינער קומט צו, ממילא וויל איך נישט זיין נאך א אורח וואס קומט צו, אבער עס וויסן, וויאזוי שטייט דארטן, עס נארי כי ואורך, כי מאורי, ווען דו געסט מיך די report, געסטו מיך נאך א reason, ווייל ס'איז נישט אזוי גרינג, ס'איז. You know, ס'איז, ס'איז, איך בין busy מיט דעם בייטאג, פארקוקן, לערנען, פארלערנען, פארקוקן, פארלערנען, און כאטשיג איך ווייס איך טו עס, איך, אפילו 10 מענטשן וועלן עס אויסהערן וועל איך אויך הנאה האבן, אבער אז די 10 מענטשן וועלן הנאה האבן, וועט מיר עס זיין מער וויכטיג ווי 10,000 מענטשן הערן עס און האבן נישט הנאה. איך ווייס מענטשן האבן הנאה, אבער ווען מ'זאגט מיר עס ווייס איך דעמאלטס קלאר, נישט איז דא א מינע, איך האב ליב ויצב אויכעט. So, you welcome. און אויך א שכוח פאר די אלע וואס האבן גע call ט אז זיי ווילן תומך זיין, און זיי האבן אנגעהויבן צו אויסשירענען לויט די טעג, so אין די נעקסטע פאר טעג וועט עטס הערן מער מענטשן וואס האבן מנדב געוועזן, און איך וויל אויך דערמאנען די אלע וואס האבן ארומגעשיקט נעכטן האבן זיי ארומגעשיקט דעם clip צו מעורר זיין מענטשן זאלן זיך אנשליסן אויפן גרופע. ס'טייטש אזוי, וויבאלד מ'האט שוין געמאכט איבער דריי גרופעס, די גרופעס אויף WhatsApp איז דא מעגן נאר זיין א טויזנט און עפעס, 1020 מיין איך. און אלעס איז געווארן אנגעפילט. די פראבלעם איז ס'ווערט אנגעפילט, עס איז דא מענטשן וואס זיי כאפן נישט און זיי לייגן זיך ארויף אויף צוויי גרופעס, נאכדעם jump ן זיי אראפ, לייגט מען עס ארויס נאכדעם. בקיצור, חוץ פון דעם וואס איז דא נאך א זאך, מענטשן ווילן זיך נישט, ווילן נישט אז יעדער איינער זאל זען אז זיי זענען אויף די group. שעמען זיך, איך ווייס נישט פארוואס, אפשר ווילן זיי נישט וויסן אז מענטשן האבן, אז זיי האבן דאס. בקיצור, איז דא א נייע זאך וואס מ'האט יעצט געמאכט, דאס הייסט א community, א קהילה, א קהילה אויף די אויף די כוואליעס, וואס דארטן קיינער ווייסט נישט, קיינער האלט נישט מיט ווער איז דארטן, און איבערן נאכט האבן זיך אנגעשלאסן דערויף איבער א טויזנט מענטשן, און ס'גייט זיין נאך מער, ווייל די אלע גרופעס גייט מען צומאכן, און אלע וואס זענען אויף די גרופעס וואס הערן צו דעם שיעור יעדן טאג, זאלן זען ארויפצוגיין אויף די link וואס מ'שיקט ארויס יעדן טאג אויף WhatsApp, וואס דארט שטייט אלע מוסדות, שטייט אויך די נייע WhatsApp community, שליסט זיך אן די community, עטס וועט באקומען יעדן טאג די שיעור, און וועט נישט דארפן זיין אנגעשלאסן אויף קיין פרעמדע עלעמענטן וואס זאלן אריין, מענטשן נעמען advantage, זיי זעען די אלע ליסטעס, זיי הייבן אן צו spam ען אדער חס ושלום אנדערע זאכן, so אויף community איז safer און מער אויסגעהאלטן. און פאר די אלע וואס האבן נישט די כלים, אשריכם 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 ישראל, און עס זאלטס נישט אפילו קיין סעקונדע טראכטן אז עס איז עפעס ווייניגער, פארקערט עס איז נאר מער און purer, נאר וואס דען, איינער האט מיך געלאזט א message, כ'מיין ס'איז פון לאנדאן געווען די phone message, אז די אלע וואס האבן די smartphone ימח שמם, שטרענגע ווערטער, און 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 א צווייטער האט מיך געלאזט א message, כ'האב געוואלט אויסהערן דעם שיעור, און איך הער אויס דעם שיעור, און דו הייבסט אן אויסצורעכענען אלע שמות און נרדפים, רחמנא לצלן, רחמנא לצלן, ער וויל נישט בשום אופן נישט אזאנס, אזא שיעור וויל ער נישט אויסהערן, ער האט נישט געהערט די שיעור ביז יעצט, ער הערט איינמאל א שיעור און ער האט געהערט די שמות נרדפים איז ער געווארן דערשראקן. אויף דעם ארויף וועל איך פארציילן א מעשה, די ערשטע יאר וואס איך בין געקומען אויף אומאן, בין איך געפארן מיט א טעקסי פון קיעוו קיין אומאן, אין די טעקסי איז געזיצן דארטן פיר אנדערע אידן וואס איך האב נישט קיינמאל געטראפן, קיינמאל נישט געזען, איינער מיט א לאנגע ווייסע בארד וואס איך וואלט אים געזען אויפן גאס וואלט איך צוגעגאנגען צו אים שלום עליכם רבי איד, פון ווי קומט איר? די מעשה איז דא געווען אז דער מענטש האט נישט געקענט קיין ווארט אידיש, ער האט נישט געקענט קיין עברית אויך נישט, ער האט נאר געקענט ענגליש. און דער איד האט פארציילט, און לעבן אים איז געזיצן אן אנדערע איד, און דער איד האט געקענט נאר עברית, און בקיצור אלע פיר מיני אידן פון די אנדערע עק וועלטן, און אינמיטן פרעגט איינער איך נתקרבת לרבינו, און איך האב נישט געקענט קיין ווארט, וואס איך האב נישט פארשטאנען וואס ער פרעגט. איך בין געווען א בחור דעמאלטס ווייס נישט וואס וואס זאגט ער, מיין אויערן נישט געווען צוגעוואוינט צו הערן אפילו די מין accent, און דער צווייטער פרעגט how did you get, פרעגט מיך how did you get connected to די רבי, און איך מיין מח flash ט אויף, די רבי מיינסטו די רבי זכרונו לברכה צו די רבי זיין געזונט? ווייל איך האב נאך געוואוסט ס'איז די ברך משה, דו מיינסט וועלכע רבי האסטו? ווייל איך בין נישט געווען צוגעוואוינט אז מ'זאגט די רבי מיינט מען רבי נחמן, because איך בין נאך נישט געווען קיין ברסלב'ער דעמאלטס, קומען אויף אומאן, מ'גייט ראש השנה אויף אומאן, but מ'רעדט וועגן רבי נחמן, זאגט מען רבי נחמן, זאגט נישט די רבי, אזוי האב איך דעמאלטס גע מיין בחור'לשע מח. און די אנדערע זאגט אה, I got close to די רבי six years ago, איינער זאגט I got close to די רבי five years ago, one years ago, און דער עלטערע איד פארציילט אז ער איז געווארן נאנט צו די רבי דורך דעם וואס ער איז אמאל געגאנגען צו Barnes and Nobles, די וואס ווייסן נישט, Barnes and Nobles איז אמאל געווען א גרויסע גוי'אישע ספרים געשעפט, וואס טייטש א book געשעפט, א book store, זיי האבן פארקויפט basically גוי'אישע books, ס'איז נאך אלץ דא, but ס'איז געווען אמאל די גרעסטע book store אין די וועלט, און נאכדעם איז געקומען א נייע book store וואס האט געהייסן Amazon, און ס'האט זיך געעפנט online א book store וואס האט געהייסן Amazon Books, Amazon Books האט עס געהייסן, און מענטשן האבן געלאכט פון דעם Amazon, דו גייסט פרובירן איבערצונעמען Barnes and Nobles? הא הא. און וואס איז געגאנגען Amazon, חוץ פון books האט ער פארקויפט אויכעט נאך זאכן. ער האט אנגעהויבן צו פארקויפן חוץ פון books האט ער פארקויפט CDs אויכעט. האט מען געזאגט, דו גייסט איבערנעמען מיינסטו mostly music? חוץ פון דעם האט ער אנגעהויבן צו פארקויפן נאך זאכן. אזוי ווייט אז היינט איז Amazon איינע פון די גרעסטע companies אויף די וועלט, און און ס'איז געשען אזוי ווייט אז Amazon איז געווארן סאך גרעסער, מענטשן ווייסן פון Amazon אבער פון נישט פון Barnes and Nobles, און און דער ווי הייסט עס נאר Barnes and Nobles איז עפעס א נאך אלץ עפעס א book store דארט וואס כ'ווייס נישט ווער נאך ס'וואקט נאך אריין דארטן, anyways דער איד זאגט איז אריינגעגאנגען דארטן און ער איז געוואר געווארן עפעס א נישט לאנג פארדעם אז ער איז Jewish, ער האט נישט געוואוסט קיין גארנישט פון קיין אידישקייט, גארנישט גארנישט. ער איז געגאנגען צו די book section פון religion, און ער האט אנגעהויבן צו זוכן דארטן עפעס וועגן Judaism. קוקט און קוקט, טרעפט ער עפעס The Wisdom of רבי נחמן, basically איבערגעטייטשט אפאר פון רבי נחמנ'ס זאכן פון השתפכות הנפש וואס אויף ענגליש. ער האט עס געקויפט, ס'האט געטוישט זיין לעבן, ער האט אנגעהויבן צו ליינען נאכאמאל און לערנען נאכאמאל, פון דארטן האט ער אנגעהויבן צו קויפן נאך ספרים אויף ענגליש פון רבי נחמן. לאנג היינט איז ער א עובד השם ער געבט שיעורים און ער איז געווען א, איך רעד פון nineteen ninety nine, ער איז געווען א ממש א דערהויבענער איד, שוין אונז זעמיר אנגעקומען אין אומאן, און ס'איז געווען די ערשטן טאג, איך בין אריינגעגאנגען ערב ראש השנה אין קלויז דאווענען סליחות זכור ברית, כ'קען דאך נישט מסביר זיין די סארא דארטן, טויזענטער מענטשן צוזאמען, שרייט מען אויס השם השם קל רחום וחנון, און מ'דאווענט דארטן, ס'איז עפעס א נישט פשוט'ע מעמד, אינמיטן קומט נישט מער נישט ווייניגער אריין א מענטש מיט א קעמרע, אין יענע צייטן די קעמרע איז נישט געווען אזוי און נישט אזוי, אויפן shoulder געווען א גרויסן box מיט א ריזיגע ווי הייסט עס נאר א lens, און איך וואס זאל איך ענק זאגן, ס'איז נישט געווען עכט א זאך וואס א חסידישע איד איז צוגעוואוינט, אינמיטן דאווענען קומט אריין א גרויסע קעמרע, און איך קען זאגן יא, ס'קען זיין אביסל ס'איז געווען uncomfortable, דער וואס איז געווען אינעם סידור האט עס אפילו נישט געזען, אבער אז מ'איז געשטאנען האט מען עס געזען, ער האט זיך אויפגעשטעלט אויפן באנק, ער האט אנגעהויבן צו כאפן פון די גאנצע זאך, לעבן מיר איז געשטאנען א איד, האט זיך גענומען שרייען, נו! נו! television! נו! ארויס! ארויס! און איך, כאטשיג איך בין נישט געווען א מענטש וואס האט זיך אריינגעמישט וואס יענער האט צו זאגן, אבער איך האב געזען דאס, האב איך געגעבן יענעם א שלעפ ביי די אקסל, מ'האט שוין געהאלטן ביי די צום סוף ווען מ'זאגט אלעס שנעל, ווייסט נאך די עניני'ס, מ'גייט שוין אזוי, מי מי שאומר, איך געב אים א שלעפ ביי די ארעם און איך זאג אים, איך וויל אייך עפעס דערציילן זייער וויכטיג, איך בעט דיך אבער, שרייט נישט יעצט אויף דעם מענטש, איך וויל אייך פארציילן, זאגט ער, איך האב רחמנא ליצלן television. זאג איך אים, איר זענט גערעכט, אבער לאמיך אייך פארציילן עפעס, און עס איז וויכטיג איר זאלט נישט שרייען יעצט. גראדע דער איד האט מיך געקענט, האט ער, ער געווען, okay, מען האט שוין געענדיגט, מען האט זיך געענדיגט מיט קדיש, זאגט ער, ווי קען מען אזאנס צולאזן? זאג איך אים, איר זענט הונדערט פראצענט גערעכט, ס'איז זייער א אומגעשמאק, ס'איז א אומבא'טעמ'טע געפיל, אבער לאמיך אייך פארציילן א מעשה. איך פארצייל די מעשה מיט די איד אין די טעקסי. וויאזוי דער איד אין די טעקסי האט פארציילט וויאזוי ער איז נתקרב געווארן צו אידישקייט, נישט סתם צו נאר צו אידישקייט, ער איז געווארן איינער פון די שטערקסטע ברסלב'ער, ער קומט פון איינע פון די states ערגעץ אין טעקסעס איך ווייס נישט פון וואו, און איז היינט מפיץ תורה. now ווען מען פרעגט פון דיך אדער מיך זאל מען איבערזעצן ר' נחמנ'ס תורות אויף ענגליש, וואלסטו אויך געזאגט ני ני, הייליגער ר' נחמנ'ס אויף ענגליש. זיכער אז ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע feeling ווען מ'הייבט אן צו לערנען דע, you should know, צו כי יש שדה, there is a field. ס'איז א אנדערע טעם ווי מען הערט זיך לשון קודש און אלעס. So, אבער דאך, ס'האט אויסגעפעלט, האט דער אייבערשטער מסבב כל הסיבות האט עס אזוי צוגעפירט אז דער איד וואס איז פארשטופט דארטן אין טעקסעס, כאילו ידח ממנו נידח, און ער זאל אויכעט קענען אנקומען צו די חכמה. דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן, און כאטש עס קוקט אויס אסאך מאל ווי ס'גייט דורך עפעס א וועג, אזא מין יהודה ותמר וועג, אדער א וועג פון וואס עס sound ווי וואס גייט דא פאר, אבער דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן, און מיינע אונז אז אז די, זאג איך אז דער מענטש קומט אריין כאפט אפ א א פילם פון וויאזוי מ'דאווענט דא, ס'איז א מורא'דיגע סארס, א מענטש קען זיצן אין אוקריינע ערגעץ, פארשטאפט ערגעץ אין אין עפעס א אין עפעס א שטעטל דארטן, און קוקן זיין television, אינמיטן זעט ער ווי טויזענטער אידן אין קיעוו אין אומאן דאווענען און שרייען אויס צום אייבערשטן, קען אים עס כאפן א מורא'דיגע התעוררות, און ער קען זאגן wow ס'איז דא אין מיין backyard, אפשר זאל איך אויך הינגיין, אזוי טאקע פלעגט זיין, מענטשן פון קיעוו זענען געווען נעבעך שוין אוועקגעבלאנדזשעט פון אידישקייט ווייל זייער טאטע האט שוין נישט געטארט זיין איד וועגן די קאמוניסטן, האבן געזען וואס גייט פאר, זיי פלעגן קומען אויף אומאן ראש השנה ווייל זיי האבן געזען אז דא אין זייער backyard טוט זיך אזא מין התעוררות, און וואס וועט זיין אז אזא מענטש וועט זען, אינמיטן זעט ער ווי איינער שרייט נו נו! וועט ער זאגן אה, שכוח ס'פעלט מיר נישט אויס. איינער האט מיך געזאגט ס'קראצט ווען ווען ס'ליגט דא. אפשר איך עס לייגן אזוי דא. שוין איך בעט ענק איבער אלעם. אדער איך עס לאזן דא פארטיג. ס'געצינדט? יא. אופס. שוין, על כל פנים, so וויל איך ענטפערן פאר די איד וואס האט געשריגן די אלע שמות און הרדפות, ברוך השם זאלסט דיך פרייען אז דו קענסט נישט די אלע שמות און הרדפים. אבער ס'איז דא אסאך יונגעלייט און בחורים וואס זיי האבן שוין די כלים און זיי האבן שוין אלע די שמות און הרדפים, זיי זיצן אויף YouTube און זיי זיצן אויף Spotify און זיי watch ן און זיי הערן, so זאלן זיי כאטשיג נוצן דעם שופר אז ס'זאל זיין פאר הייליגע זאכן, זיי זאלן הערן תורה און זאלן הערן נביאים וכתובים, און guess what, זייער אסאך מענטשן האבן מיר געזאגט אז זיי פלעגן אייביג הערן אויף זייערע, וואס געשענט איז אויף די אלע טמא'נע כלים איז זיי האבן א מהלך וויאזוי זיי קוקן וואס דו זעסט, זיי ווייסן, יודע כל הנסתרות, ער ווייסט פונקטליך וואס דו זעסט, ממילא זאגט ער דיך אה, דו האסט ליב צו זען וויאזוי מען בויט blocks, איך וועל דיך ווייזן blocks. דו האסט, אדער האסט ליב עפעס אנדערע זאכן, וואס האסט ליב צו זען וויאזוי pranks, איך וועל דיר ווייזן pranks. דו האסט ליב צו זען וויאזוי מען בויט, איך וועל דיר ווייזן וויאזוי מען בויט. אבער אזוי ווי זיי זעען דו הייבסט אן צו לערנען תורה, זאגן זיי דו האסט ליב תורה, איך וועל דיך ווייזן תורה. און זיי הייבן אן צו ווייזן נאך שיעורים און נאך שיעורים, און ס'איז דא ברוך השם אזויפיל שיעורים, אזויפיל טומאה ווי ס'איז דא אויף די אינטערנעט איז אויך דא זייער אסאך שערי קדושה, טויערן וואס קענען ברענגען צו צו תורה, נישט אז איך זאל יעצט גיין און עפענען א account יעצט אנהויבן צו קוקן דאס, ווייל דו ביסט שוין דארט, דו ביסט גוט. אז דו ביסט נישט דארטן ביסטו גוט. אבער די אלע מענטשן וואס זענען יא פארפארן, מענטשן זאגן מיר זיי זענען געווען אויף, זיי הייבן אן צו scroll ן, אינמיטן בום, עס קומט ארויף א שיעור, יואלי לעבאוויטש, what? לאמיך זען. זיי הייבן אן צו זען און זענען געווארן hooked, און זיי האבן אנגעהויבן צו זען יעצט פון דא און ווייטער. so נישט אז מיין שיעור איז א gateway חלילה פארקערט די אנדערע וועג ארויס, נאר פונקט פארקערט. מיין שיעור איז א וועג וואס עס כאפט אריין ווי א נעץ די מענטשן וואס זענען פארבלאנדזשעט אויף אנדערע אויף די אינטערנעץ, און ס'ברענגט עס אריין אין א נעץ ווי ס'פארכאפט אריין צו אידישקייט און צו תורה, און מען ווערט נענטער צו צו די דברים די דבר השם, און מען לערנט משניות און מען לערנט גמרא, און די זוהר ברענגט זיי אריין א מורא'דיגע ווארעמקייט צו אידישקייט און צו מצוות און די הלכות, מען לערנט זיך אויס הלכות און מען הערט מוסר, און מען כאפט זיך אינמיטן אז וואס טו איך דא? לאמיך ווערן נענטער צום אייבערשטן, לאמיך דאווענען מער, לאמיך לערנען מער, לאמיך טון צדקה מער. שוין, לאמיר אריינקריכן יעצט אויף די בהר, דאנערשטאג פרשת בהר אין די תורה. די תורה איז בהר כ ה, און אזוי ווי איך האב נעכטן געזאגט, come פאר די סחורה און stay פאר די תורה, because there's gonna be more סחורה. אז עס גייט ווייטער גייט מען זען נאך שיינע זאכן וואס זיך צעטיילט דורך די סעודה, אזוי זאל מען נישט דארפן געבן א מאך צו יעצט און ארויסגיין פאר שולחן עורך. זאגט דער פסוק ווייטער, בהר כ ה, פסוק כ ב, שטייט ווייטער דא אז וזרעתם, און זיי וועט איינפלאנצן, אנזייען, את השנה השמינית, די אכטן יאר, ואכלתם און וועט עסן מן התבואה הישן, פון די אלטע וואס איז נאך געוואקסן די זעקסטע יאר, ווייל דאס וואס איז געוואקסן די זעקסטע יאר וועט זיין גענוג פאר דריי יאר, so וועט עטס שוין האלטן ביי די ניינטע יאר ווען עטס וועט איינפלאנצן, עטס איינפלאנצן די אכטע יאר, און עטס וועט עסן פון די זעקסטע יאר, עד השנה התשיעית ביז די ניינטע יאר, עד בוא תבואתה, ווילאנג עס וועט קומען. די נייע תבואה, תאכלו וועט עטס עסן ישן די אלטע תבואה. וואס איז ר' ישעתא תמינותא, ושכל מן הללתא עתיקא עד שעתא דשעיותא עד מייל הללתא תיכלן עתיקא. והוא ארץ, זאגט דער פסוק ווייטער והוא ארץ, און די ערד לא תמכר זאל נישט פארקויפט ווערן לצמיתות אויף אייביג, ער זאגט ער ווארנט דעם קויפער ער זאל נישט האלטן ביי זיך דאס פעלד וואס ער האט געקויפט, נאר ווען עס קומט יובל דארף עס צוריק געבן פארן בעל הבית. כי לי הארץ, ווייל צו מיר איז די ערד, מיר באלאנגט עס, כי גרים ותושבים, עטס זענט דאך פרעמדע, און זענטס געווארן איינוואוינער אתם עמדי, מיט מיר, ס'איז מיין פעלד, ס'איז מיין לאנד, so remember, עס איז נישטא קיין אייביגע ownership פאר ענק, לחיים. וארו, די ערד, ארו ערד, אר ערד, ארץ ערד, earth, לא תזדמן לחליטין, הרי דילי ארעא, ס'איז מיינס, די ארעא, הרי דיירים ותושבין אתן, עטס וואוינטס נאר דא, און עטס נאר, עטס נאר געווארן איינגעזעצט דא, קדמי פאר מיך, ובכל ארץ אחזתתם, און אין יעדע ערד פון ענקער לאנד אייגנטום, גאולה תתנו, זאלט עס געבן א אויסלייזונג לארץ פאר די ערד, אזוי שטייט אין די ווייטערדיגע פסוקים, אדער לויט די רמבן גייט עס ארויף אויף די פריערדיגע פסוקים. כי ימוך אחיך ובכל ארצך ובכל ערי אחזתכם פרקונה תתנו לארעא. זאגט די פסוק ווייטער כי ימוך אחיך אחיך. אז דיין אז דיין ברודער וועט פארארעמט ווערן און מכר עס פארקויפן מאחזתו פון זיין לאנד אייגנטום ובגוי אל זיין אויסלייז וועט קומען א קרוב וואס איז נאנט צו אים אליו וגאל מעג ער אויסלייזן את ממכר אחיו דעם פארקויף פון זיין ברודער. דאס געדענק די ירמי' וואס אונז לערנען די וואך אין די הפטורה האט אויך צו טון מיט דעם אז ער קומט אויסלייזן די פעלד וואס עס באלאנגט פאר אים פאר די גוים. הרי את מסכן אחיך דיין ברודער וועט ווערן א מסכן. א מסכן מיינט צו זאגן אן ארעמאן. ויזבן מחסנתי און ער וועט פארקויפן פון זיין ארבטייל. ויסי פרקי פרקי האט מען שוין געלערנט נעכטן פרוק יסונך יא די אויסלייזער די קרוב לי ויפרוק יזביני אחי. זאגט די פסוק ווייטער ואיש כי לא יהיה לו גואל, און א מענטש וואס וועט נישט זיין צו אים א גואל, והשיגה ידו, און זיין האנט וועט דערגרייכן און וועט רייך ווערן, ומצא כדי גאולתו, און ער וועט טרעפן גענוג פאר זיין אויסלייזונג, וכבר הרי לא יהיה לפרק מסבק ידי, וישכח כמסת פרקוני. זאגט דער נביא ווייטער, ירמי' הנביא, האט ירמי' געזאגט, רבונו של עולם, האסט דאך געהייסן אז איך זאל קויפן יעצט א פעלד, וואס איז פשט דא? הנה אני ה', ירמי' ל' ב', פסוק כ ז, הנה אני ה' אלקי כל בשר, ער פרעגט רבונו של עולם, דו האסט די קאזין ביים טויער, מען גייט אייננעמען דא, און דו ווייסט דאך אלעס, ס'איז גארנישט פארהוילן פון דיך, איז פארוואס זאלסטו הייסן מיך טון אזא מין זאך, וואס עס sound ווי very bad business advice, דו זאגסט מיך איך זאל קויפן יעצט, sorry, דו זאגסט מיך איך זאל קויפן יעצט א פעלד, וואס דעם פעלד גייט מען פארכאפן באלד, ס'מאכט עפעס נישט קיין sense. און פארוואס זאל איך עס קויפן יעצט דא? הנה, האט דער אייבערשטער געענטפערט, הנה אני ה' אלקי כל בשר, איך בין דער אייבערשטער, דער גאט פון אלע מענטשן, באשעפענישן, הממני יפלא כל דבר, בין איך, איז דען anything פארהוילן פון מיר? אזוי ווי דו זאגסט, ניין, גארנישט איז נישט פארהוילן פון מיר, so איך ווייס וואס איך טו. ה אנא ה', איך בין אייבערשטער, אלוה כל בשרו, דער באשעפער פון אלע באשעפענישן. המין קדמי יתכסה כל פתגם איז פון מיר פארהוילן anything לכן דערפאר כה אמר השם אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט הנני נותן את העיר הזאת ביד הכשדים איך געב דעם שטאט אריין אין די האנט פון די כשדים וביד נבוכדרצר מלך בבל ולכדה איך געב עס אין די האנט פון נבוכדנצר דער קעניג פון בבל און ער גייט אייננעמען בכן כדתנן אמר השם האנא מסר יזכרתו הדא בידו דחסדאי וביד נבוכדרצר מלכא דבבל ויכבשונו גייט אייננעמען ובאו הכשדים און די כשדים וועלן קומען ונלחמים על העיר הזאת וואס מלחמה האלטן אויף דער שטאט והציתו את העיר הזאת זיי וועלן אנצינדן דעם דאזיגן שטאט באש מיט פייער ושרפוה און די פארברענען ואת הבתים און די הייזער אשר קטרו על גגותיהם וואס עטס האסט געמאכט barbecues פאר די לבעל פאר די אפגעטער אויף די דעך, עס איז געשטאנען אויף די דעכער, און עס איז מקטיר געווען קרבנות פאר די עבודה זרה פון בעל, והסיקו נסכים לאלהים אחרים, עס איז געגאסן נסכים קרבנות מיט וויינען פאר א פרעמדע אפגעטער למען הכעסני, נישט ווייל עס איז געמיינט עס וועט העלפן, עס איז געוואוסט עס וועט נישט העלפן, סתם להכעיס, סתם מיך אויפצורעגן, ויענק איז דא די מגיחים קרוב אל קרתך הדא, וידלקן יזכרתו הדא בנעירו, ויקדינא ויז בתיו, להסיקה ביסמן על גריין לבעלו. נסיכן נסכן לתאוות הממאי ובדיל להרגוזה כדומה. כי הוי בני ישראל, דאס זענען געווען פאר די בני ישראל מיינט עשרת השבטים, און נאכדעם שפעטער בני יהודה אויכעט. אך עושים הרע בעיני בנערותיהם, זיי האבן געטון שלעכטס אין מיינע אויגן נאך פון די יונגע צייטן. כי בני ישראל ווייל די אידישע קינדער אך מכעיסים אותי האבן מיך נאר דערצערנט במעשה ידיהם מיט די הענט, מיט זייערע ווערק פון זייערע הענט נאום השם אזוי זאגט דער אייבערשטער. הרהבו בני ישראל בני יהודה כי ברם עבדים דבש כדמי מזוירותיהן, הרהב בני ישראל ברם מרגיזים כדמי בעבודה ידיהן אמר השם. כי על אפי ועל חמתי, ווייל צו א דערצערענונג איז מיר געווען די שטאט, העיר היתה לי העיר הזאת, למן היום אשר בנו אותה, פון ווען יענעם טאג וואס זיי האבן איר געבויט, ועד היום הזה ביזן היינטיגן טאג, להסירם על פני, איר אוועקצונעמען פון מיר, נאר וואס דען, איך האב פארלענגערט מיין צארן, ער זאל נישט געשטראפט ווערן. וואס איז געווען דעמאלטס די טאג וואס די בית די בית המקדש איז געווארן נתייסד, האט שלמה אויך חתונה געהאט דעמאלטס מיט בת פרעה. איז דאס געווען א זאך, זאגט רשי, דאס האט געווען זייער אויפגערעגט, הרי רגזו וחיימסי כל בקתא דא, למען יאמר לבנו יוסא ואל יאמר הדיין, ועל גליסה בקוואיל נאמרה. זאגט די פסוק אין משלי, שלמה המלך, משלי כ"ט, פסוק ד', מלך במשפט יעמיד ארץ, א קעניג מאכט די וועלט באפעסטיגט, באגרינדיגט דורך דעם, דורכן משפט'ן אמת'דיג, ואיש תרומות ירסנו. אבער א מענטש וואס האלט זיך גרויס און משפט שנעל מאכט ער חרוב, אדער א מענטש וואס גיבט אוועק שוחד, ער טיילט, ער טיילט, ער מאכט תרומות, ער געבט אזעלכע payments, ער מאכט, ער destroy ט עס. זיין מלך, ווען ער איז מיט justice, דעמאלטס אלעס איז ריכטיג, ווען ער זאגט אז דאס איז אזוי איז אזוי, ווען ער זאגט אזוי איז אזוי. אבער איינער וואס שמירט אים אונטער, דעמאלטס ווערט עס corrupted, און corruption destroy ט זיין קעניגרייך. מלכה בדינה נוקם אשה. גבר מחליק על רעהו, א מענטש וואס רעדט פאלשע, אזעלכע גלאטיגע רייד צו זיין חבר, רשת פורש על פעמיו, וואס געשענט איז, אז ער שפרייט אויף א נעץ אויף זיין אייגענע טריט, דאס מיינט צו זאגן, וואס מען טוט טוט מען פאר זיך אליינס, ער מאכט אויסגליטשן זיין חבר, ער מאכט זיין חבר זאל דאס, דעמאלטס טוט עס פאר דיך, עס גייט, it's gonna bite him at the end of the day. בפשע איש רע מוקש, דורך די זינד פון שלעכטע מענטשן קומט א שטרויכלונגען, דאס טייטש א מענטש וואס טוט שלעכטע זאכן מאכט ער עס זאל ארויסקומען פון דעם שלעכטע זאכן, וצדיק ירין ושמח, אבער א צדיק זינגט און פרייט זיך, ווייל ער איז נישט נאכגעגאנגען אין די וועג פון דעם וואס דער רשע האט געזאגט, ער איז נישט געשטרויכלט געווארן, און אויך נאך א פשט איז ווען דער רשע פאלט און collapse ט, דער צדיק פרייט זיך ווייל דער צדיק קען יעצט פירן זיין עבודה. יודע צדיק דין דלים, דער צדיק ווייסט די יסורים און די פיין פון ארעמע לייט, רשע לא יבין דעת, אבער דער רשע טראכט נישט אריין צו פארשטיין ווי ביטער עס איז פאר ארעמאן. so דער צדיק וויבאלד ער פארשטייט די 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 דעת די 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 מילא קען ער האבן א מיטגעפיל און ער קען בעטן פאר אים. ס'איז דא א שיינע פשט פון די אמרי יוסף פון ספינקא וואס ער זאגט, כ'האב עס געזען פריער, כי ימוך אחיך ומטה ידו עמך, ווען מ'זעט ס'גייט שווער פאר א צווייטן איד פארמאגט נישט קיין פרנסה, עמך איז א סימן אז דו האסט אויך א חלק דערין, טראגסט אויך א שולד, ווייל נישט אומזיסט האט מען דיך דאס באוויזן פון הימל. דו זעסט אין יענעם אז ער איז down אדער עפעס, זאלסטו וויסן אז דו האסט יעצט א responsibility, ס'ליגט ווייל עפעס וועגן דיר, ווייל דו וואלסט געקענט יעצט אים מאכן פילן בעסער, אדער א גוט ווארט, אדער העלפן ארויס, ווען נישט וואלסטו עס נישט געזען. אז דו האסט עס געזען מיינט צו זאגן אז דו דארפסט יענעם העלפן. so יודע צדיק דין דלים, א צדיק זעט דאס, א צדיק געט א קוק אן און ער זעט א מענטש איז down, א מענטש איז צובראכן, וועט ער אים גלייך קענען אמאל מיט א גוט ווארט און אמאל מיט א שטיקל חיזוק, אמאל סתם אריינווארפן אביסל אפאר דאלער צו קענען העלפן. זאגט דער פסוק ווייטער, אנשי לצון יפיחו קריה, מענטשן וואס שפעטן אפ, בלאזן אויך אויף א פייער פון מחלוקת אין שטאט. איז דא א שטאט, איז ווען מען לעבט בשלום, איז עס א מורא'דיגע שיינע זאך. און טאמער עס קומט מענטשן וואס שפעטן אפ פון די leadership, אדער שפעטן אפ פון אנדערע, create עס צו זיין מחלוקה, ס'ווערט א destroyed, ס'ווערט א חורבן. וחכמים ישיבו אף, די חכמים קערן צוריק די צארן און מאכן שלום. חכמים ווייסן ווי אזוי צוריקצוקערן אז עס זאל נישט זיין קיין מחלוקת דארט. זאגט די הייליגע משנה, מסכת חולין פרק ה. ס'איז דא א הלכה אז ווען מ'שעכט א קרבן, אז מ'שעכט א בהמה, טאר מען נישט שעכטן די מאמע מיט די קינד, דאס הייסט אותו ואת בנו. א טאטע מיט די קינד איז נישט דא די איסור, כאטשיג שטייט אותו ואת בנו, ווייל די טאטע איז נישט אזוי connected, א טאטע א בהמה איז נישט אזוי connected צו די קינד, אבער א קינד א בהמה וויל אייביג מילך פון די מאמע, איז זייער connected צו די מאמע, זיצט שטייט די גאנצע צייט לעבן די מאמע, so עס איז אכזריות אז מען שעכט א מאמע מיט די קינד די זעלבע צייט אין זעלבן טאג, so עס איז דא א איסור פון דעם, so officially איז נישט איסור אויף קרבנות, אבער עס איז אויך נוהג אויף חולין, מען טאר נישט שעכטן א מאמע מיט א קינד, וואס טאמער איינער האט שוין געשאכטן די מאמע, איז דער וואס האט געשאכטן די מאמע איז נישט עובר גארנישט, און דער וואס האט hola. און דער וואס האט געשאכטן די די מאמע, איינמאל וואס מ'האט געשאכטן די מאמע, ער האט נישט עובר געווען גארנישט, אבער דער וואס האט געשאכטן די צווייטע, דער איז עובר יעצט ווייל ער האט געמאכט די אותו ואת בנו. און יעצט די question פון די גאנצע זאך איז, צו אויב ביידע ווערן געשאכטן איין טאג, ווער ס'איז מחיוב און וואס איז מחיוב, מלקות, צו מ'מעג עסן די עסן. די אלע זאכן גייען מיר יעצט לערנען אין די משנה'ס דא. זאגט די משנה, עס איז נאר דא פיר משנה'ס, אדער פינף. איך apologize איך בין אביסל under the weather. ס'איז נאר פינף משנה'ס. זאגט די משנה, אותו ואת בנו. די איסור פון אותו ואת בנו איז נישט נאר נוהג געווען אין ארץ ישראל. עס איז נוהג בין בארץ בין בחוץ לארץ. און עס איז נישט נאר ווען די בית המקדש איז געשטאנען, בין בפני הבית ושלא בפני הבית. און דאס איז נישט נאר ווען בית המקדש, נאר ס'איז בחולין און במוקדשין, סיי בחולין סיי במוקדשין. כיצד? השוחט אותו ואת בנו, איינער וואס שעכט אזא מין, אזא מין combo פון א אותו ואת בנו, חולין, ס'איז נישט קיין קרבנות, בחוץ, אין חוץ לארץ, שניהם כשרים, ביידע זענען כשר צו עסן, נאר והשני, דער וואס האט געשחט'ן דעם צווייטן, דעם בנו, סופג את הארבעים דארף באקומען מלקות. קדשים בחוץ, אויב ער האט מקריב געווען די קדשים אינדרויסן איז דא נאך א עבירה וואס מען טאר נישט מקריב זיין קדשים אינדרויסן פון בית המקדש דאס הייסט קדשים בחוץ. די קדשים בחוץ הראשון חייב כרת ווייל עס איז דא א עבירה פון קדשים בחוץ. ושניהם פסולים און ביידע זענען פסול ושניהם סופגים את הארבעים און ביידע באקומען מלקות. חולין בפנים וואס טאמער די חולין איז געווען אינעווייניג שניהם פסולים. והשני סופג את הארבעים די צווייטע נעמט די מלקות. קדשים בפנים, אויב איז די קדשים איז געווען אינעווייניג, הראשון כשר, ווייל ס'איז קדשים איז אינעווייניג, מ'האט געמעגט, ער פטור, און איז פטור פון מלקות, והשני איז סופג את הארבעים, וויבאלד ער האט געמאכט די אותו ואת בנו. אה. וויבאלד ער איז אותו ואת בנו, ער פסול איז פסול. זאגט די משנה בית, חולין וקדשים בחוץ, טאמער איינער איז די ערשטע בהמה וואס מ'האט געשחט'ן איז געווען א חולין בהמה, יא, צו ס'איז די מאמע אדער דאס קינד, וקדשים, און די צווייטע איז געווען א קרבן בהמה, וואס מ'האט עס געשחט'ן בחוץ, הראשון, די ערשטע, איז חולין, כשר, און פטור, ס'איז כשר, און ער, די שוחט פון די ערשטע איז פטור, והשני די צווייטע, סופג את הארבעים באקומט מלקות, און פסול, און די קרבן בהמה איז פסול, ווייל ס'איז געשחט'ן געווארן חוץ. קדשים, אויב די בהמה וואס מ'האט געשחט'ן צוערשט איז געווען א קרבן בהמה, וחולין, און די צווייטע איז געווען חולין בחוץ, און ס'איז געווען, מ'האט עס געשחט'ן אינדרויסן, הראשון, דער וואס האט געשחט'ן די ערשטע, די קרבן, חייב כרת, וועגן ס'איז קדשים בחוץ, ופסול, און די קרבן איז פסול וועגן ס'איז קדשים בחוץ, והשני, כשר, מעג מען, ביי חולין מעג מען נישט עסן די פלייש פון, אבער ביי חולין מעג מען עסן די פלייש, אבער שניהם, סופגין את הארבעים, ביידע באקומען מלקות. חולין, אויב בהמה איז געשאכטן געווען, די ערשטע איז געווען חולין בהמה קדשים, די צווייטע איז געווען קרבן בפנים, עס איז געווען אינעווייניג, שניהם פסולים, זענען ביידע פסול, די חולין בהמה ווייל ס'איז חולין בעזרה, די קרבן בהמה ווייל ס'איז אותו ואת בנו. והשני, די צווייטע שוחט פון די קרבן בהמה איז סופג את הארבעים באקומט מלקות. קדשים, טאמער די בהמה איז געשאכטן ערשט איז געווען קרבן בהמה, וחולין, און האבן געווען א חולין בפנים, וואס איז געווען אין בית המקדש הויף, הראשון איז כשר ופטור, והשני סופג את הארבעים, די צווייטע באקומט מלקות, ופסול, און ס'איז פסול. אויב ס'איז ביידע געווען, סיי די קי און סיי די קינד געווען חולין, בחוץ, וואס מ'האט געשחט'ן אינדרויסן, ובפנים און די צווייטע אינעווייניג, הראשון כשר ופטור, והשני סופג את הארבעים, וועגן אותו ואת בנו, ופסול, און די צווייטע בהמה איז פסול געווארן ווייל ס'איז געשחט'ן געווארן חולין בעזרה. קדשים בחוץ, אויב ביידע, סיי די קי און סיי די קאלב, זענען געווען קרבנות און מ'האט זיי געשחט'ן בחוץ, ובפנים און די צווייטע אינעווייניג, הראשון די ערשטע איז חייב כרת ושניהם פסולים. שניהם סופגין את הארבעים ביידע זענען פסול ביידע באקומען מלקות. חולין, אויב די קי און די קאלב זענען געווען חולין און מען האט זיי געשחט'ן בפנים, די ערשטע אינעווייניג ובחוץ און די צווייטע אינדרויסן, הראשון פסול ופטור והשני סופג את הארבעים וכשר. אויב סיי ביידע די קי און סיי די קאלב זענען געווען קדשים קרבנות און מען האט זיי געשחט'ן בפנים ובחוץ און די צווייטן האט מען געשחט'ן אינדרויסן, ראשון איז כשר ופטור והשני סופג את הארבעים ופסול. משנה ג', השוחט אויב איינער שעכט ונמצא טריפה, און מען טרעפט איינער פון זיי איז געווארן טריפה, למשל אז עס איז געווען א לאך אין די לונגען אדער וואס, השוחט, אדער ער שעכט א קי לעבודה זרה, והשוחט פרת חטאת, ושור הנסקל, ער שעכט א אקס מען דארף פארשטיינערן, ועגלה ערופה, וואס די עכט דארף מען אפהאקן זיין קאפ און ער שעכט עס. רבי שמעון, רבי שמעון פוטר ווייל ער זאגט ס'הייסט נישט קיין שחיטה אפילו, ווייל ס'איז א שחיטה שאינה ראויה, וחכמים מחייב, האלט אז יא חיוב מחייב. השוחט, אויב איינער שעכט א קי און א קאלב אין איין טאג ונתנוולה בידו, און איז געווארן א נבילה אין זיין האנט, והנוחר, אדער ער שטעכט, עס איז מיר שווער צו רעדן ממש. מוז מען ברענגען נאך אביסל וואסער אפשר? שכוח. ונתנוולה בידו, און איינער געווארן א נבילה אין זיין האנט, והנוחר, ער שטעכט אריין די מעסער אין די נאז לעכער פון איינער פון זיי, און רייסט ארויף, והמעקר, און רייסט אויס די ושט און די קנה פון האלז פון איינער פון זיי, און שניידט דערנאך אים איבער, פטור משום אותו ואת בנו, ווייל ס'הייסט נישט קיין שחיטה. ס'הייסט נאר א וויילע. שניים, צוויי מענטשן, ראובן און שמעון, שלקחו, וואס האבן געקויפט ביי א דריטע מענטש ביי א לוי, פרה, ובנה, איזה שלקח ראשון ישחט ראשון, דער וואס האט געקויפט ערשט זאל האט א רעכט, וואס? ס'איז ליידיג? אה okay. איינער יא, so ווען מ'גייט צו די butcher און צו די צו די farm און וויל קויפן א א farmer האט דארטן א קי מיט זיין קאלב און ער פארקויפט פאר איינעם א קי פאר איינעם די קאלב, so ווער האט איינער ביידע ווילן עס שעכטן מ'טאר זיך נישט שעכטן זעלבן טאג, so ווער האט רעכטן ערשט? דער וואס קויפט ערשט. אבער ואם קדם השני, אויב דער צווייטער האט זיך האט זיך אפגעכאפט און ער האט קודם געשאכטן, זכה האט ער זוכה געווען און דער צווייטער מוזן ווארטן ביז נעקסטן טאג. שחט פרה, אויב איינער האט געשאכטן א קי ואחר כך, און נאכדעם האט די זעלבע טאג האט ער געשאכטן שני בניה, צוויי קעלבלעך, סופג שמונים באקומט ער אכציג מלקות, צוויי מאל מלקות. שחט שני בניה, אויב האט געשאכטן אירע צוויי קעלבלעך ואחר כך שחטה, נאכדעם האט ער געשאכטן די מאמע, סופג את הארבעים, דעמאלטס באקומט ער נאר איינמאל מלקות. שחטה אויב האט די קי געשאכטן ואת בתה, און די זעלבע טאג געשאכטן די טאכטער, ואת בת בתה, און די זעלבע טאג געשאכטן די טאכטער'ס קאלב, סופג שמונים. שחטה ואת, אויב האט איר געשאכטן ואת בת בתה, און נאכדעם די זעלבע טאג געשאכטן איר טאכטער'ס קאלבעלע, ואחר כך שחט בתה, סופג את הארבעים, באקומט ער פערציג, נאר איינמאל מלקות. שמחת אומר משום ר' מאיר, סופג שמונים. בארבעה פרקים בשנה, פיר צייטן אין יאר המוכר בהמה לחבירו ווען איינער פארקויפט איינע פון זייער בהמה פאר זיין חבר, צריך להודיע דארף מען מודיע זיין און זאגן אמה מכרתי איך האב פארקויפט איר מאמע לשחוט צום שעכטן, בתה מכרתי איך האב פארקויפט איר קעלבל לשחוט צו שעכטן, ער מוז אויסרופן אז מענטשן זאלן וויסן אז ווייל יעצט גייט ער נישט קענען שעכטן היינט. ואלו הן, ווען עס זענען די פיר צייטן, ס'איז זייער famous צייטן ווען מענטשן דארפן האבן די אלע קרבנות, די אלע בהמות, און במילא ווען יעדער קויפט עס, מען ווייסט אז יעדער גייט עס שעכטן, דארפסטו מודיע זיין, by the way איך האב היינט פארקויפט די קי, so ווילסט דאך אלץ קויפן דעם קאלב? ער זאל וויסן פון דעם. ווען איז די פיר seasons? ואלו הן, ערב יום טוב האחרון, די לעצטע טאג יום טוב של חג פון סוכות, דאס הייסט ערב שמיני עצרת, וערב יום טוב הראשון, די ערשטע טאג פון יום טוב של פסח, וערב עצרת ערב שבועות, וערב ראש השנה און ערב ראש השנה. און כדברי רבי יוסי הגלילי אף ערב יום כיפור אויכעט, בגליל, ווייל דארטן איז געווען די מנהג צו עסן ערב יום כיפור פלייש, אין אנדערע פלעצער פלעגט מען עסן ערב יום כיפור נאר פיש און chicken. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אימתי בזמן שאין רווח, ווען ס'איז נישטא קיין צייט, ס'איז נישטא קיין ברייטע צייט אינצווישן, אויב ער פארקויפט ביידע אין איין טאג, אבל יש לו רווח, טאמער איז דא צווישן ער האט פארקויפט די ערשטע בהמה מיט א טאג פארדעם, אין צריך להודיע דארף ער שוין נישט מודיע זיין. ומודה רבי יהודה במוכר את האם, איינער פארקויפט די מאמע'ס בהמה לחתן, ואת הבת און די טאכטער לכלה צו די כלה, וואס גייט פארקומען זייער חתונה, שצריך להודיע, מען דארף מודה זיין בדיעה ווייל ס'איז באוויסט ששניהם שוחטין ביום אחד ווייל מען גייט ביידע שעכטן אין איין טאג. משנה ד'. לויף ארויף מאכט זיכער אז ביידע טירן זענען פארמאכט. ס'איז דא אביסל construction דא אין די מוסדות, מאכט איבער אביסל די dormitory דא. כ'בעט איבער טאמער הערט מען דא צופיל noise. בארבעה פרקים אלו, אין די פיר צייטן, משחיתין את הטבח בעל כרחו, צווינגט מען די קצב צו שעכטן א בהמה אפילו שור שווה אלף דינר, אפילו אויב די אקס איז ווערט 1000 דאלער ואינו לוקח און די קויפער האט נישט קיין אלא דינר נאר איין דינר, כופין אותו לשחוט צווינגט מען אים צו שעכטן לפיכך אויב אזוי אם מת אויב איז געשטארבן מת ללוקח איז ער געשטארבן פאר די קויפער אבל בשאר ימות השנה אינו חיים לפיכך אם מת מת למוכר. משנה ה, יום אחד, דער איין טאג האומר באותו ואת בנו, היום הולך אחר הלילה. לזו דרש רבי שמעון זוימא, נאמר במעשה בראשית. יום אחד, ונאמר באותו ואת בנו, יום אחד. מה יום אחד האומר במעשה בראשית? אזוי ווי ביי מעשה בראשית ווען מ'זאגט איין טאג, וואס שטייט דארט ויהי ערב ויהי בוקר? יום אחד. גייט עס היום הולך אחר הלילה, גייט די טאג נאכן נאכט. אף יום אחד האומר באותו ואת בנו, איז היום הולך אחר הלילה. זאגט די גמרא, דף מסכת חולין דף ס' עמוד ב', רבי שמעון בן פזי רמי, רבי שמעון בן פזי האט געפרעגט, כתיב שטייט אין פסוק ויעש אלוקים, מסכת חולין דף דף ס' עמוד ב', די גמרא, רבי שמעון בן פזי רמי, רבי שמעון בן פזי האט געפרעגט, כתיב שטייט ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, וכתיב את המאור הגדול ואת המאור הקטן, אמרו ירח לפני הקדוש ברוך הוא, די לבנה, נעם יענע בענקל okay? אמר ירח לפני הקדוש ברוך הוא, האט די לבנה געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר אחד, איז דען מעגליך אז צוויי מלכים זאלן קענען זיך באדינען מיט איין קרוין? אמר לה האט ער געזאגט, אה, לכי המעטי את עצמך, מאך דיר דיך קלענער. אזוי ווי אמאל איז געווען עפעס א מעשה, א איד איז געזיצן אויפן plane, און איז געווען דארט א גוי אנטיסעמיט לעבן דעם, און האט אנגעהויבן צו מאכן פראבלעמען, און ער זאגט פאר ער רופט צו די stewardess דארטן, און זאגט פאר די flight attendant, איך קען נישט זיצן לעבן דעם דא, איך קען נישט, אלע תירוצים פארוואס ער קען נישט, ווייל דער איד האט אנגעטון א טלית צו וואס, איך קען נישט זיצן לעבן אים, איך קען נישט. און די flight attendant זאגט אנטשולדיגסט מיר, יעדער קויפט א seat דא, און וואס הייסט דו קענסט נישט זיצן לעבן אים? עס איז דא פלאץ אין די front? זאגט ער אלע seats זענען אנגעפילט, חוץ אין די first class איז דא, נו זעץ מיך first class, לאמיך גיין טשעקן צו ס'איז דא available. flight attendant גייט און קומט צוריק, יא ס'איז דא איין פלאץ אין first class, ר' איד קום זעץ זיך דארטן. זאגט ער ניין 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 איך וויל גיין, זאגט ער ניין דו קענסט נישט זיצן לעבן אים, איך האב געסאלווד די פראבלעם, ער גייט זיצן דארטן, דו האסט complained, לכי ונתמעטי מאך דיך קלענער. דאס איז די אייבערשטער זאגט פאר די לבנה, איך קען נישט מיט אים זיצן צוזאמען אויף איין פלאץ, איך קען נישט משתמש זיין צוזאמען, קענסט נישט? מאך דיך קלענער. ער האט געמיינט זאגן מאך אים קלענער. ניין ניין, דו האסט געבעטן, דעמאלטס מאך דיך קלענער. לכי המעטי את עצמך, אמר לפניו, רבונו של עולם, הואיל ואמרתי לפניך דבר הגון אעמיד את עצמי, איך האב דיר געזאגט א ריכטיגע זאך, מען קען טאקע נישט, וועגן דעם דארף איך מיך מאכן קלענער? אמר לה, לכי ומשול ביום ובלילה. גיי און באלייכט די וועלט בייטאג און ביינאכט. אמר ליה, מאי רבותא, וואס איז די גרויסקייט וואס דו געבסט מיר? דשרגא בטהרה מאי אנן? א לעכט אינמיטן טאג וואס העלפט, וואס העלפט זי דען צו די ליכטיגקייט? זי באלייכט דאך גארנישט. אמר לה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו לבנה, זיל, גיי, למני בך ישראל ימים ושנים, די אידן גייען ציילן לויט די שנות הלבנה. אמרה ליה, האט די לבנה געזאגט, יומא נמי, אי אפשר דלא מנא בי תקופתא, אן די זון קען מען אויך נישט ציילן די תקופות פון יאר, ווייל לויט די זון ווערט ווערט גערעכנט צו מאכן א איבער יאר, דכתיב וואס שטייט והיו לאותות ולמועדים ולימים ולשנים. האט די אייבערשטער געזאגט צו לבנה, זיל גיי ליקרי צדיקים בשמך, די צדיקים גייען מיר רופן דיין נאמען, מען האט דיך גערופן המאור הקטן, ס'גייען זיין צדיקים וואס מען גייט רופן נאך הקטן, יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן, ר' מנשה הקטן, ווי אזוי האט ער געהייסן מנשה הקטן, דאס איז גרויסע צדיקים וואס מ'האט גערופן הקטן נאך דעם. חזי האט די אייבערשטער געזען דלא קמיתב דעתיה, די רבנן נאך אלץ נישט געווען צופרידן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו כפרה עלי השמעתי את יראיך, ברענג פאר מיך א כפרה ווייל כ'האב קלענער געמאכט די ליכטיגקייט פון די לבנה. היינו דאמר רבי שמעון בן לקיש, מה נשתנה שעיר של ראש חודש שנאמר בו לה', פארוואס שטייט דארט אין פסוק די ווארט לה', אמר הקדוש ברוך הוא, שעיר זה יהא כפרה על שמעתי את יראיך, זיין א כפרה ווייל איך, די אייבערשטער זאגט אליינס איך דארף אויך ברענגען א קרבן יעצט, ווייל איך האב געמאכט קלענער די לבנה. רב אסי אמר, כתיב שטייט ותוציא הארץ דשא בתלת בשבתים, די דריטע טאג פון די וואך האט די ערד ארויסגעגעבן די גראז פון מעשה בראשית, כתיב, אין די אנדערע פסוק שטייט וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ במעלה שבתא. אז אויף פרייטאג זענען נאך די גראזן נישט געווען ארויסגעוואקסן. ענטפערט די גמרא, מלמד שיצאו דשאים אז דינסטאג טאקע האט די ערד ארויסגעגעבן גראז, ועמדו על פתח קרקע, זיי זענען געשטאנען ביי די טיר פון די ערד און האבן געווארט ארויסצוגיין, זיי האבן געווארט פאר רעגן, עד שבא אדם הראשון וביקש עליהם רחמים, און האט געבעטן תפילה, וירדו גשמים און אראפגעקומען פונעם הימל, וצמחו די גראז האט אנגעהויבן וואקסן, ללמדך זיך צו אויסלערנען שהקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילתן של צדיקים, דער אייבערשטער גליסט צו הערן די תפילות פון צדיקים. און נאך א זאך לערנט אונז אויס דאס, אז דער אייבערשטער, פון די סעקונדע וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט דער אייבערשטער באשאפן אויכעט תפילה, און דאס וואס ס'שטייט אין ר' נחמן מאך אונז באזונדערס רעדט צום אייבערשטן, איז נישט א זאך וואס איז אויפגעקומען ר' נחמן, אזוי ווי ס'שטייט דארטן אין השתפכות הנפש, אז דאס האט זיך שוין געטון פון פון בריאת העולם איז אייביג געווען דאס וואס מ'זעט אויסגערעכנט אין השתפכות הנפש אין די הקדמה, וויאזוי ער פארציילט דארטן וויאזוי אלעמאל יעדע וואס איז געקומען א fork אין די אין די בריאה האט מען געווארט אויף א תפילה, און יעצט אויכעט, די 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 וואס הערסט עס צו יעצט די שיעור, האסט עפעס א זאך וואס דו דארפסט די אייבערשטער זאל דיך העלפן מיט, מאך א תפילה, רעד צו די אייבערשטער, גיב דיך א אוודאי, זאג רבונו של עולם איך וויל דאס, העלף מיך מיט דעם, איך דארף דאס, ווייל אזוי ווי די אייבערשטער האט געהאלפן אדם הראשון, אז די גראז איז שוין געווען דארטן, דאך האט די אייבערשטער געוואלט איך דארף דיין תפילה, איך גיי דיך עס anyways געבן, but געב מיר די תפילה. so, ס'ליגט שוין די ישועה ממש פאר די הענט, רבונו של עולם העלף מיך, העלף מיך מיט א שידוך, רבונו של עולם העלף מיך מיט נחת פאר די קינדער, רבונו של עולם העלף מיך מיט קינדערלעך, רבונו של עולם העלף מיך איך זאל האבן פרנסה, איך זאל קענען צאלן די bills, רבונו של עולם העלף מיך איך זאל זיין happy, רבונו של עולם העלף מיך איך זאל זיין געזונט און שטארק. וואס איז וואס איז די simple זאכן, ס' sound ווי cliché, but דאס איז א plain ע simple זאך, קען זאגן, די אייבערשטער קען זייער גוט אידיש, ער קען ענגליש אויכעט, ער קען אלע שפראכן, קענסט בעטן די אייבערשטער אן א סידור, אן קיין תפילין, plain זיך שטעלן און בעטן רעדן צו די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט עס געוויזן שוין פון אדם הראשון נאך, נאך פאר ער האט געהייסן וויאזוי צו לייגן תפילין, נאך פאר ער האט געהייסן אנצוטון דריי מאל דאווענען, אנטון א גארטל מיט א הוט, anything, plain רעד צום אייבערשטן ווי דו ביסט און ווי דו שטייסט, רבונו של עולם העלף מיך, העלף מיין voice זאל צוריק קומען, רבונו של עולם העלף מיין פארקילונג זאל אוועק גיין, רבונו של עולם העלף איך זאל זיין בשמחה, רבונו של עולם העלף איך זאל קענען אויך מאכן אנדערע מענטשן בשמחה, רבונו של עולם העלף איך זאל קענען העלפן אנדערע אידן, אלע מיני זאכן וואס א מענטש קען בעטן קען מען בעטן, די אייבערשטער איז א כל יכול. ר' נחמן בר פפא הוה ליה ההיא גינתא, ר' נחמן בר פפא האט געהאט א גארטן, שדי ביה בזרני, האט ער איינגעזייט דארטן און די ער האט גע plant עט, ולא צמח, ס'האט נישט געוואקסן. וואס האט ער געטון? ער האט געטון די עצה וואס האבן מיר יעצט געהערט, בעי רחמי, ער האט געזאגט רבונו של עולם, העלף אז די אז די די וואס איך האב איינגעפלאנצט יעצט די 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 seeds זאלן ארויסוואקסן. אתא מיטרא איז געקומען רעגן, וצמח, און ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן. אמר האט ר' נחמן בר פפא געזאגט היינו דרב אסי, דאס איז וואס רב אסי האט געזאגט פריער, אז דאס וואס איז געשטאנען דארט, דאס איז, אה, איך ווייס וואס רב אסי האט געזאגט. אזוי ווי איינער וואס וועט זאגן, אה, דאס האט איך געהערט ביי די שיעור פון חג. ס'מאכט sense, איך האב געבעטן, איך האב עס באקומען. זאגט דער הייליגער זוהר, דער זוהר, דער היינטיגער זוהר איז זייער א שיינער זוהר, און ס'איז plain א שיינע מעשה. האסט ליב מעשות? יא, שיינע מעשה. רבי חייא ברבי יוסי, זוהר פרשת בהר, ק י, עמוד ב'. רבי חייא ורבי יוסי הוו אזלי באורחא, רבי חייא און רבי יוסי זענען געגאנגען אויפן וועג, פגעו בההוא טורא, זענען אנגעקומען אין אזא בארג, אשכחו האבן זיי געטראפן תרי גברי דהוו אזלי, צוויי מענטשן זענען געגאנגען דארטן, אדהכי, in between, חמא, האבן זיי געזען חד בר נש דהוה אתי, איין מענטש איז געקומען, ואמר לון, ער זאגט פאר זיי, במטא מינייכו, כ'בעט ענק please, הבו לי מזונא פיתא דנהמא, געב מיך אביסל אביסל ברויט, טו מיר א טובה געב מיך אביסל ברויט, דהני תרין יומין דתעניתא, שוין צוויי טעג וואס איך דתעינא במדברא, וואס איך בלאנדזש זיך אין מדבר, ולא אכלנא מידי איך האב נאך גארנישט געגעסן, איך בין הונגעריג, please, געב מיך עפעס צו עסן. אשתמיט חד מאינון תרין גברי, איז אראפגעגאנגען איינער פון די צוויי מענטשן, ואפיק מזונא, און האט ארויסגענומען זיין זיין lunch אייתי לאורחא דאיהו אייתי לאורחא וואס ער האט מיטגעברענגט פאר זיין וועג, ויהב ליה, ער האט עס געגעבן פאר אים, ואכל ואשקי ליה, ער האט אים געגעבן צו עסן, ער האט אים געגעבן צו טרינקען, ער האט אוועקגעגעבן זיין אייגענע snack, זיין אייגענע lunch, וואס ער האט מיטגענומען זיין אייגענע lunch bag, זיין אייגענע ווי הייסט עס, זיין זיין יא, ער האט עס אוועקגעגעבן פאר יענעם. אמר ליה חבריה, האט זיין חבר געזאגט פאר אים, what's with, what's up with you, מאי תעביד, וואס וועסטו טון, מן המזונא, ווען ס'וועט קומען צו עסן, דהא אנא דידי אכלנא, איך האב דאך געגעסן מיינס, איך גיי דיך נישט געבן פון מיינס, איך גיי עסן מיינס, איך זאג דיך שוין, מיין וואס איך האב, זיין חבר זאגט אים, איך האב מיינס און במילא איך גיי דיך נישט יעצט share ן ווייל דו האסט אוועק געגעבן, אויף וועמענס חשבון ביסטו געווען א גוטער יעצט? האסט אוועק געגעבן דיין אייגענע עסן, וואס גייסטו עסן? פארלאז זיך עסן פאר מיך, איך האב נאר גענוג פאר מיך און איך גיי עס אליינס עסן. אמר לו, האט ער אים געזאגט, ומה עלי דידך אנא אזיל, האב איך דען געזאגט אז איך פארלאז מיך אויף דיין אויף דיין עסן? וואס ביסטו אזוי געווארן ווילד? איך האב נישט. יוסף גבאי ההיא מסכנה, איז איז צוריק געקומען דער ארעמאן, עד דאכל כל מה דהוה קמיה, ווילאנג ער האט געגעסן אלעס וואס ער האט געהאט, ער איז געווען אזוי הונגעריג נעבעך, ער האט אים אלעס אויפגעגעסן. וההיא נמי דאשתהי, עס איז נאך איבערגעבליבן אביסל ברויט, יהב ליה לאורחא האט אים געגעבן אויפן וועג, זאלסט אויפן וועג אויך האבן. ואזל און דער ארעמאן איז אוועקגעגאנגען. און דער איד איז געבליבן אן קיין גארנישט, האט אים אלעס אוועקגעגעבן. אמר רבי חייא, האט רבי חייא געזאגט, לא בעי קודשא בריך הוא דמילה דא דיתעביד אדידן. דער אייבערשטער וויל נישט אז דאס זאל געטון ווערן דורך אונז. וואס מיינט צו זאגן, אפשר זאלן אונז גיין העלפן דער איד, אונז האבן דאך עסן, לאמיר גיין אונז, אונז זעען מיר דאך וואס גייט פאר דא. אמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט, דילמא דינא איתגזר עליה לההוא בר נש, ס'קען זיין אז ס'איז דא נגזר געווארן א שווערע זאך אויף דעם איד, ובעי קודשא בריך הוא לזמנה קמיה האי, האט דער אייבערשטער צוגעשטעלט אזא מין story, בגין לשזבא ליה, אז ער זאל טון די מצוה, עט עס אים ראטעווען. so נעם עס נישט אוועק פון אים, ווארט צו. עד דהוה אזלי, אזוי ווי זיי זענען געגאנגען דארטן, לא ההוא גברא באורחא, יענער מענטש איז געווען זייער הונגעריג, האט שוין נישט געהאט קיין עסן מער, ער איז געווארן זייער מיד, ער האט שוין נישט געהאט קיין כח צו גיין ווייטער, ער איז געווארן אויסגעמוטשעט. אמר ליה חבריה, האט זיין חבר געזאגט פאר אים, ולא אמרינן לך דלא תיתן נהמא לאחרא? האב איך דיר דען נישט געזאגט זאלסט נישט אוועקגעבן דיין ברויט פאר א צווייטן? האסטו. זעסטו, כ'האב דיר געזאגט. אמר רבי חייא לרבי יוסי, האט רבי חייא געזאגט פאר רבי יוסי, הא מזונא גבן, אונז האבן דאך איבעריגע עסן. ניהיב ליה למיכל, לאמיר אים געבן צו עסן. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, תאוה למיפק מיניה זכותא, ער האט געהאט א זכות, ער האט אוועקגעגעבן. עפעס וויל דער אייבערשטער דיר, דו ווילסט עס אוועקנעמען פון אים, אז עס יעצט געבן פאר אים, גייט ער נישט האבן אפגעקומען דעם וואס האט געדארפט אפקומען, און ס'וועט אים נישט מציל זיין. און איך, און די עיקר זיין הצלה איז אז ער זאל האבן די ביסל צער מיט דעם וואס ער האט נישט יעצט קיין עסן. so האב נישט מורא, לאמיר שטיין אין א זייט, און לאמיר זען ער האט נישט חרטה פון די מצוה, העט עס זיין א גוטע זכות פאר אים. ניזיל, לאמיר גיין, ונחמיה אונז עמיר זען. אונז עמיר שטיין דא, זעמיר אזוי ווי די אמבולאנס אין די זייט, אונז האמיר די עסן, let's see what's gonna happen. דהא ודאי, ווייל ס'איז זיכער, בכפתרא דדא תפסא דמותא אתאחר. ס'איז זיכער אז ער איז צוגעבינדן אין דעם שטריק פון דעם פלאם פון טויט. ובעי קודשא בריך הוא לזמנה זכותא בגין לשזביה. שטייט דאך אז צדקה תציל ממוות. און ממילא מוז זיין אז עפעס איז דא א טויט וואס איז דראעט אויף אים. און מיט די מצוה גייט מען גייט מען אים ראטעווען, so ווילסט עס אוועקנעמען פון אים? איז דאך הצלת נפשות. so ווארט דא, ווארט דא, און let's see what's gonna happen. עד דהכי יתיב ההוא בר נש, in between יענער מענטש האט זיך אויפגעזעצט, אראפגעזעצט, און נועם האט זיך איינגעדרימלט תחת חד אילנא, ער האט זיך אונטערגעשלאפן אונטער איין בוים, וחבריה, און זיין חבר, וואס האט געהאלטן אין איין זאגן, איך גיי דיר נישט געבן, אתרחיק מיניה איז אוועקגעגאנגען פון אים. ויתיב בדרך אחרא, און איז אוועק געגאנגען אין א אנדערע וועג. אמר רבי יוסי לרבי חייא, השתא ניתיב ונחמי. יעצט לאמיר זעהן וואס וועט געשעהן דא. דודאי קודשא בריך הוא בעי למיחש ליה ניסא, ווייל ס'איז זיכער דער אייבערשטער וויל מאכן א נס מיט אים. קמו ואורחו, האט זיך אפגעשטעלט דארטן און געווארט. זיי האבן געווארט. עד דהכי, in between, חמא זעהן זיי, חד תפסא בשלהובא קאים גביה. א ווילדע חיה קומט צו גיין לעבן אים דארט ווי ער שלאפט, מיט געשארפטע ווי א פלאם פייער, גרייט צו פארציקן anybody וואס ער זעט פאר זיך, קומט אן אין front פון אים, און זיי גייען צו, וואס גייט דא געשען? אמר רב חייא, האט רב חייא געזאגט, וויי על ההוא בר נש דהשתא ימות, וויי איז פאר דעם מענטש, יעצט גייט ער שטארבן. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, זכאי ההוא בר נש, דער מענטש איז דאך א צדיק, ווייל ער האט דאך געטון פריער זאכן מיט ניסים, אזעלכע גוטע זאכן. קודשא בריך הוא ירחיש ליה ניסא, דער אייבערשטער גייט מאכן א נס פאר אים, האב נישט מורא. עד דהכי, אזוי in between, נחת מאילנא איז אראפגעקומען פון די בוים חד חיויא, א גרויסע poisonous snake, א שלאנג, ובעא למקטליה, און ער איז געגאנגען straight צו די מענטש און געוואלט הרג'נען די מענטש. קם ההיא טפסא עליה, איז געקומען דער ווילדע חיה, און געגעבן א שפרינג ארויף, וקטליה, גענומען דעם די קאפ פון די שלאנג. און ער האט געהארגעט די שלאנג. קיצתא ברישיה, ער האט זיך געגעבן א דריי אויס די קאפ, תפסה ואזל ליה, ער האט זיך איבערדרייט די קאפ און די חיה איז אוועקגעוואקט. אמר רבי יוסי האט רבי געזאגט, ולא אמינא לך, האב איך דען נישט געזאגט פאר דיך, דקודשא בריך הוא בעי למיחש ליה ניסא, אז די אייבערשטער האט געוואלט מאכן א נס פאר אים, ולא תיפוק זכותא מיניה זאל נישט אוועקנעמען די זכות פון אים. הדא הכא איתער הוא בר נש די מענטש וועקט זיך אויף, ער האט גאר אפילו נישט געוואוסט וואס איז פארגעקומען אין front פון אים. וקם, ער האט זיך אויפגעשטעלט ואזל און געוואלט גיין ווייטער. אחי דבי רבי חייא ברבי יוסי, רבי חייא רבי יוסי איז אים נאכגעלאפן און אנגעכאפט. ויהב ליה למיכל זאגט רבי איד, איר זענט אוודאי הונגעריג, דא האט איר, דא האט צו, האט ארויסגעגעבן דארטן רבי שעיה בר' משה, געגעבן צו עסן פאר אים. דער איד איז געווען איבער זיך. פתח רבי יוסי ואמר, האט רבי יוסי געזאגט אזוי, זעסטו, ווען דו האסט מורא געהאט אז עפעס גייט זיין wrong דא, טראכט נישט קיין negative, טראכט positive. ער איז א צדיק, די אייבערשטער גייט אים ראטעווען. און דו זעסט דאך וואס איז געשען דא, די אייבערשטער האט אים געראטעוועט. האט רבי יוסי געזאגט אזוי, שטייט אין תהלים, בטח בהשם, גלייבסט אין אייבערשטן, ועשה טוב און טוסט גוטס, שכון ארץ וועט רוען די ערד, ורעה אמונה פאשען אין אמונה. זכאה חולקא דבר נש. וואויל איז די חלק פון די מענטש, דעבד טוב מיט די דיעה וואס ער האט געטון גוטס, ער האט געטון צדקה, אז ער האט געטון גוטס פון אים, דעבד טוב מיט די דיעה וואס ער, דעשה טוב בכנסת ישראל, וואס האבן מעורר געווען גוטס אין די כנסת ישראל, ובמה, מיט וואס? בצדקה. דכד עשה צדקה וטוב כדין עשה לגבי כנסת ישראל, דאס איז גוט וואס ער האט מעורר פאר כנסת ישראל, ווייל דא כתיב, אין דעם שטייט אין משלי צדקה תציל ממוות, ווייל האט מעורר געווען מיט דעם אז זאל ניצל ווערן, מאי טעמא? וואס איז די, what's the the background פארוואס געשעט דאס? זאגט ער אזוי, בגין צדקה אילנא דחיי, אין גן עדן ווייסט מען אונז איז געווען צוויי ביימער, די עץ החיים און די עץ הדעת, right? עץ החיים איז די tree of life, די עץ הדעת איז די tree of knowledge. זאגט ער בגין דצדקה אילנא דחיי, מען געבט צדקה connect מען זיך צו די עץ החיים וואס איז די זעיר אנפין וואס ווערט אנגערופן צדקה. ואיתער על ההוא אילנא דמותא, עס איז מעורר אויף דעם בוים וואס הייסט אילנא דמותא, ונטיל אינון דאחידן ביה, און ס'נעמט די וואס זיי כאפן זיך אן אין דעם, ושייסב ליה ממיתא, ס'ראטעוועט זיי פון מיתה. ווער ס'איז connected צו עץ החיים דורך דעם וואס ער געבט צדקה, ראטעוועט ער זיי. מאן גרים לההוא אילנא דחיי דאיתער להאי, ווער איז גורם פאר די אילן החיים, די עץ חיים, אז ס'זאל נעזר ווערן זיי, הוה אימא ההיא צדקה דיהוה, די צדקה וואס ער האט געטון, אזוי ווי מיר האבן נעכטן געלערנט, אז ער האט געטון די מצוה, אזוי ווי מ'זאגט די היי, וויאזוי האט ער געמאכט די היי? דורך די דלת וואס איז ד' מלכות וואס איז ד' וואס איז ארעם סתם אזוי, עס האט נאר דינים, ער האט צוגעלייגט יסוד, ער האט געגעבן צדקה, ער האט משפיע געווען צדקה פאר יענעם, האט ער געמאכט די תיקון לשם יחוד קודשא בריך הוא און שכינתיה, ער האט געמאכט די יחוד קודשא בריך הוא און שכינתיה, האט ער מעורר געווען אז די צדקה זאל אים מציל זיין, כביכול הוא עביד ליה לעילא, האט ער עס געטון, דורך דעם וואס ער האט געטון די מצוה, האט ער מעורר געווען אז עס זאל אראפקומען life וואס האט אים געראטעוועט. דורך זיין עקשן האט דער אייבערשטער געגעבן די זכות אז ער זאל זיך אליינס ראטעווען און האט מתקן געווען די מידת המלכות. כמה דאת אמר, עושה צדקה בכל עת, דער וואס טוט צדקה מאכט די יחוד פון כל עת, ווייל יסוד ווערט אנגערופן, יסוד איז צדיק, און א צדיק ווערט אנגערופן כל, ק ל, און עת איז מלכות, פארוואס? ווייל מלכות איז דא אויף די וועלט דא, און עת איז אזוי ווי שטייט אין שלמה המלך רעכנט אויס עת לרקוד ועת לרפוד, אלעס גייט דא מיט time, time, יעצט דארף מען גיין שלאפן, יעצט דארף מען אויפשטיין, יעצט דארף מען זיך פרייען, יעצט דארף מען טאנצן, עס איז מלכות. יסוד איז קול, וואו איז מען דאס האב איך שוין געלערנט ערגעץ. זאגט דער רמב ם ספר פרק ד', אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געהאט נעכטן, איך האב גערעדט צו רבי יצחק שלמה דרעזנער פון קול מבשר, און ער האט מיך אינטערוויועט אביסל וועגן די זוהר, וועגן מענטשן וואס לערנען זוהר און פאר פערציג און לג בעומר רבי שמעון אלע זאכן. זאגט ער מיך א אינטערעסאנטע מעשה אז פינף יאר צוריק ווען ס'איז געווען די גרויסע טראגעדיע אין מירון האט אים א איד פארציילט אז ער איז געווען פון די גרופע וואס האט געדארפט אריינגיין דארטן אין די צוקוועטשט נעבעך דארט ווי ס'איז געווען די די אלע אידן נעבעך וואס זענען אומגעקומען. ער איז געווען ממש דארטן אין די טריט און איינער זאגט ער ממש יענער האט אויסגעקוקט ווי א קרעציגע מענטש. האט אים געמוטשעט און געבעטן אפשר העלפסטו מיך, please גיב מיך צדקה, האט ער ארויסגענומען עפעס אפאר פרוטות און אים עס געגעבן, זאגט ער ניין, האט ער אנגעהויבן צו רעדן אביסל מער, האט ער זיך געשטעלט אין א זייט און האט ארויסגענומען, ס'האט גענומען א מינוט צוויי, ער זאל ארויסנעמען, ער זאל ארבעטן, ער זאל העלפן, און ער האט געהאלפן דער איד. עד וואך וואך האט ער געהערט הצלה שרייען, ווען ער וואלט ווען ער וואלט זיך נישט וויסנד געמאכט פון דעם איד, וואלט ער אריין געפאלן דארטן, און ער וואלט אויך געווען מסתמא פאר איינע פון די פון די קרבנות. און ער האט ממש געזען אפענערהייט אז ווייל ער געראטעוועט דער איד, ווייל ער געהאלפן דער איד, האט דער אייבערשטער אים געראטעוועט. אזוי האט מיך ר' יצחק שלמה פארציילט. די נעקסטן טאג קוק איך אריין, איך הייב אן פארצוקוקן דאס, און איך זע די מעשה. די מעשה, דא אפאר מאל זעט מען די מעשה אין זוהר ווי פארציילט אז דער אייבערשטער שיקט אונטער אסאך מאל אן ארעמאן צו דיך כדי זאלסט קענען העלפן יענעם און אזוי ווערסטו געראטעוועט. ס'איז אזוי באוואוסט די מעשה פון די בעל שם הקדוש, זיין טאטע רבי אליעזר און ווייב שרה האבן נישט געהאט קיין קינדער פאר יארן יארן לאנג, און זיי פלעגן נעמען געסט אייביג, ווילאנג דער אייבערשטער האט אמאל אריינגעשיקט דארטן איינעם א גאסט וואס האט אויסגעקוקט שרעקליך, און דער גאסט האט געמאכט אזעלכע צרות און בזיונות, און האט נישט, ער האט נאר געוואלט שלאפן אין א באקוועמע בעט, ס'איז אים נישט באגענוגט ווילאנג ער גייט שלאפן אין ר' לעזער'ס בעט אליינס, so דער ר' לעזער און שרה האבן געמוזט גיין שלאפן אין אין שטאל, און זיי האבן אלעס, און זיי האבן נישט קיין ווארט גערעדט, זיי האבן געגעבן א רעספעקט פאר דעם גאסט, און זיי האבן זיך אפגעגעבן מיט דעם גאסט. מוצאי שבת האט דער גאסט געזאגט, איך וועל ענק זאגן א סוד, ווייסט ווער איך בין? איך בין אליהו הנביא, און דער אייבערשטער האט מיך געשיקט ענק צו טעסטן און זען צו ער זענט נאר דא צו געבן געסט ווייל ס'איז ס'זאל sound ן גוט אויף די מצוה טאנץ און זאגן אז ער איז עפעס א מכניס אורח, צו דו מיינסט עס אמת'דיג. און אזוי ווי זעהן מיר דו מיינסט עס אמת'דיג, וועט דער אייבערשטער דיך געבן א א א קינד וואס זאל באלייכטן די וועלט פון איין עק וועלט צום צווייטן. און אזוי איז איז געבוירן געווארן דאס קליינטשיגע ישראל'יקל וואס איז געווארן שפעטער די הייליגע אור שבעת ימים ישראל בעל שם טוב, פון וועם אונז זעמיר אייניקלעך. ווען דער זיידע רבי לעזער וואלט ווען געווען געווארן אויפגערעגט דעמאלטס, וואלט ער קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, וואלט איך נישט דא געווען, וואלטן אסאך אידן נישט דא געווען וואס זענען אייניקלעך פון בעל שם הקדוש. so דער אייבערשטער שיקט צו אסאך מאל איינער וואס איז אומבאטעמט עפעס, אבער ער וויל זאלסט אים העלפן, ווייל דורך דעם, you never know וואס קען אלס געשען. דו קענסט, חוץ פון דעם דו קענסט געראטעוועט ווערן פון די טויט, קענסטו נאך געהאלפן ווערן אז דו קענסט נאך אראפברענגען דורות פון אורות, און קענסט נאך ברענגען די ליכטיגקייט צו די וועלט. שוין, זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תפילה פרק ד', אין עומדין להתפלל, מען שטעלט זיך נישט דאווענען, לא מתוך שחוק, נישט אינמיטן זיך הרג'נען פאר געלעכטער, ולא מתוך קלות ראש, און נישט פון א ביליגקייט, סתם אזוי, ולא מתוך שיחה, נישט אינמיטן שמועסן, ווייסט okay, אינמיטן שמועסן. ולא מתוך מריבה, און נישט פון זיך מיטן א קריג, ולא מתוך כעס, ווען מ'איז אין כעס אויפגערעגט, טאר מען זיך נישט שטעלן דאווענען דארטן. וועגן דעם איז טאקע די זאך, איך בין אויך guilty אין די זאכן, מען כאפט נישט אסאך מאל, מ'האלט אינמיטן שמועסן און מ'גייט זיך שטעלן דאווענען. ס'מוז זיין עכט intentional, מ'גייט יעצט רעדן צום מלך מלכי המלכים. אלא מתוך דברי תורה, מ'קען לערנען אביסל דברי תורה, דעמאלטס גייט מען זיך אריין, מ'לייגט אריין די vibe אז מ'קען יעצט דאווענען. ולא מתוך דין והלכה. אף על פי שהם דברי תורה, אבער דין והלכה איז אויך טאקע דין, אבער ס'איז טאקע דברי תורה, אבער כדי שלא יהיה ליבו טרוד בהלכה, אז דיין מח איז busy מיט הלכה איז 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 דיין קאפ נישט אויף פלאץ. ער האט דאך דברי תורה שאין בו עיון, ס'געווארן הלכות פסוקות, שוין גע'פסק'נט הלכות, דאס איז נישט א זאך וואס א מוז דורכטראכטן. סעיף ב', תפילות הפרקים, כגון תפילת מוסף ראש חודש, תפילת מועדות, צריך להסדיר תפילתו, דארף קודם מסדר זיין זיין תפילה אינעם סידור, ואחר כך אויב מתפלל נאך זאל ער זיך שטעלן דאווענען, זאל וויסן פונקטליך מיין יונגעל זאגט מיך אסאך מאל טאטי וואס זאגט מען דא? ס'איז שבת ווי זאגט מען דאס? פאר שמונה עשרה פרעגט ער און דאס? דאס נישט? דאס יא? יא ווייסט אזוי דאס יא? אזוי ווייסט מען קלאר יעצט קען מען דאווענען. הוי מהלך במקום סכנה איינער גייט אין א סכנה'דיגע וועג כגון במקום חדירה חיות וליסטים והגיע זמן תפילה מתפלל ברכה אחת דעמאלטס קען מען מתפלל איין ברכה וזהו דאס איז די ברכה צרכי עמך ישראל מרובים. ודעתם קצרה, די געברויכן פון דיין פאלק ישראל זענען אזוי פיל, און די דעת איז אזוי קורץ, יהי רצון מלפניך ה' אלקינו, שתיתן לכל אחד ואחד כדי פרנסתו, זאלסט געבן פאר יעדן איינעם זיין פרנסה, גענוג פאר זיין פרנסה וויפיל ער דארף, לכל גויה וגויה. פאר יעדע קערפער זאלסטו געבן די מחסורה, והטוב בעיניך, און וואס איז גוט אין דיינע אויגן עשה זאלסטו טון. געב נישט קיין ideas פאר די אייבערשטער, די אייבערשטער דארף נישט דיינע ideas ווייל דו limit סט אים. והטוב בעיניך, וואס איז גוט פאר דיינע אויגן עשה זאלסטו טון. ברוך אתה ה' שומע תפלה. מתפלל אותה בדרך כשהוא מהלך, און די תפילה מעג ער דאווענען גייענדיג אויפן וועג, ואם יכול לעמוד עומד, אויב ער קען שטיין, זאל ער דאווענען שטייענדיג, כשמגיע לישוב, ווען ער קומט שוין אן צו א באזעצטע פלאץ, ותסכור דעתו, און ער איז שוין אפגעקילט פון זיין שרעק, חוזר מתפלל תפילה כתקנתא, תשעה עשר ברכות, ער דאווענט געהעריג שמונה עשרה. זאגט די מוסר ספר חסידים סימן ל"ו. ברוב השתיקה יהיה מורא. דורך פיל שווייגן קומט מען צו צו יראת השם. דארף נישט אייביג רעדן. אסאך מאל שווייגן קומט מען צו יראת השם. כ'געדענק אין וויליאמסבורג פלעגט זיין א איד, עס געהייסן א, כ'מיין ער געהייסן ר' משה שאסקן, מ'פלעגט אים רופן שאסקן. מ'האט נישט געהערט קיין ווארט פון אים. נישט ווייל ער האט נישט געהאט וואס צו זאגן, געווען א גרויסער חכם מחוכם. אייביג געווען שטיל, כמעט נישט גערעדט. פלעג גיין נאך געלט, העלפן אידן. כמעט נישט געהערט קיין ווארט פון אים. ברוב השתיקה יהיה מורא, אייביג געהאט עפעס א מורא'דיגע רעספעקט פאר אים. כ'מיין כ'האב קיינמאל נישט געהערט רעדן. אבער נישט ווייל ער איז געווען א שטילטשיגער. ער האט אפגעמאכט ער גייט נישט רעדן. ברוב השתיקה יהיה מורא. הירא מאלקים, דער וואס האט מורא פונעם אייבערשטן, השומע, ווער עס הערט אים, והרואה, און דער וואס זעט אים, ויודע, וואס ווייסט אים, וחוקר און פארשט אים. און ער ווייסט אלעס ער טוט, והוא שותק מיראתו און ער שווייגט ווייל ער האט מורא פונעם אייבערשטן, הוא המוסיף על המורא, דאס וועט נאך מער פארגרעסערן זיין מורא פונעם אייבערשטן, ווען מ'זאגט מורא האבן פונעם אייבערשטן, ס'דא מענטשן וואס זאגן מורא אזוי ווי מ'האט מורא פון א doggy, מורא פון א bogey man, ס'דא א אנדערע מין מורא, מ'זעט די רבי קומט אריין, ס'איז אזא מורא, נישט מ'האט מורא פון די רבי גייט דיך שלאגן, ס'איז א מורא פון א awesomeness, כ'רעד נישט פון א רבי אין חדר. כ'רעד פון עפעס א צדיק walk ט אריין, הלוואי פאר רבי חדר אויכעט. מ'זעט עפעס א צדיק קומט אריין, אדער מ'זעט ווען עפעס א אן אה, אן אה, awesome. ס'איז wow. כ'וויל נישט יעצט טון קיין שום wrong זאך, because I'm such awe. דער יראת השם מיינט צו זאגן איך בין אויף אזא מין אה. ווי מתנשא מגביה קולו מפסיד את המורא. ווען איינער הייבט אן צו רעדן הויעך אה. ער פארלירט די מורא ווען א צדיק קומט אריין, יעדער הייבט אן הויעך, האלא! ברענג מיר דאס! ער נעמט אוועק די מורא פון דעם כי שכח, ווייל ער פארגעסט, ווי שטייסטו? שעומד לפני האלקים, ער שטייט דאך פארן אייבערשטן. הרי כסומא עומד לפני המלך, אזוי ווי א בלינדער וואס שטייט פארן קעניג און ער ווייסט נישט, און ער רעדט הויעך, שמרבה דברים ואינו ירא ממנו, ער רעדט הויעך און ער ווייסט אפילו נישט, ער דארף מורא האבן פון אים, ווייל ער ווייסט נישט דער קעניג איז דארטן, פארוואס? לפי שאינו רואה. ער זעט דאך נישט מי שיש לו רגלים ממנו, ער זעט דאך נישט וואס צו וואס ער דארף מורא האבן פון אים, המרבה לשתוק מחמת המורא, דער וואס מערט זיך צו שווייגן ווייל ער האט מורא פונעם אייבערשטן, לא במהרה חוטא, וועט ער נישט אזוי שנעל זינדיגן. דער פסוק זאגט, יראת השם טהורה, טהורה מיינט צו זאגן א ריינע מורא, א ריינע מורא, א awesomeness פונעם אייבערשטן, שאין בה פקפוק, ס'איז נישט אריינגעמישט קיין אנדערע זאכן, אדם שמוצא מקום חטא בלא יראת אדם בלא בושת, א מענטש האט א פלאץ צו זינדיגן ער קען זינדיגן, און ער דארף נישט מורא האבן פון קיין מענטש, און ער דארף זיך נישט שעמען, ואינו עוזב לחטוא כי, און ער לאזט אוועק די עבירה נישט ווייל ער האט מורא פון מענטשן, כי מפני יראת השם, נאר ווייל ער האט מורא פונעם אייבערשטן, זו עיקר היראה, נישט ווייל ער האט מורא מ'וועט אים כאפן, נישט ווייל ער האט מורא ווייל ער האט plain מורא פון די אייבערשטער, ער וויל עס נישט טון פאר די אייבערשטער, ער האט אזא מין awesomeness. ואם עשה כן פעמים רבות אויב טוט ער עס אסאך מאל, און פעם אחת, איינמאל תקף אותו יצרו, האט אים יצר געכאפט. איינמאל די יצר געט אים א כאפ, עד שחטא, און ער האט אים דורכגעפאלן, און געכאפט א זינד. ער האט נישט געוואלט עכט, ער האט זיך געוואטשט, אבער ער איז דורכגעפאלן. לא איבד בכך את הראשונות, האט ער מיט דעם נישט פארלוירן די ערשטע זכיות. זאלסט נישט מיינען יעצט ביסט פארלוירן ווייל דו ביסט דורכגעפאלן איינמאל. ואל ירפה ידיו, ער זאל נישט נאכלאזן זיין הענט וליבו און זיין הארץ מעשות עוד טוב צו טון ווייטער גוטס, ווייל דאס איז די יצר הרע. די יצר הרע זאגט, אה, זעסטו, האסט זיך געהאלטן שטארק, געהאלטן שטארק, ביסט דורכגעפאלן, אה, ביסט גארנישט. לאך דיך אויס פון יצר הרע, ניין, איך בין א שטארקער. איי, ביסט דורכגעפאלן? יא, okay. שבע יפול יפול צדיק, צדיק וקם. זיבן מאל קען מען פאלן, און נאכדעם הייבט ער זיך אויף נאכאמאל. האב נישט מורא, דו ביסט איינער וואס איז א שטייעדיגער, דו ביסט איינער וואס איז א האלט זיך שטארק, אמאל פאלסטו, ווייל די יצר הרע איז דארטן פאר א reason, ער ארבעט שווער, אמאל געלונגט עס אמאל נישט, אבער רוב מאל ארבעט עס אז ס'זאל נישט געלונגען. אבל אם מתחרט וטועה על הראשונות, אבער אבער ער זאגט, okay זעסטו? הערסט? טאמער זאגט ער, okay, איך האב אייביג געוואלט טון נאר מצוות און איך בין דורכגעפאלן, איך האב חרטה פארוואס איך האב אפגעטון אלע מצוות ביז יעצט. למשל איינער וויל אויפשטיין יעדן טאג זמן קרישמע, און עס גייט אים נאך איין טאג, צוויי טאג, דריי טאג, פיר טאג, פינף טאג, עס קומט די זעקסטע, זיבעטע טאג, און ער שטייט אויף, עס איז 12 אזייגער, עס פארפאסט זמן קרישמע. א שעה, זעסט דאך, איך וואלט שוין געקענט אויפשטיין יעדן טאג 12 אזייגער. וואס געשענט דעמאלטס איז, ער פארלירט אלע זעקס טעג פארדעם. but טאמער איינער זאגט, oops, איך גיי פרובירן נאכאמאל נעקסטע מאל אויפשטיין. האט ער נאר פארלוירן דעם טאג היינט, און אפילו אויך דאס אויך נישט, ווייל די אייבערשטער איז מוחל. אבער די זעקס טעג בלייבט דיין זכות שטארק דארטן. ס'איז דיין mind וויאזוי דו פילסט about it. So פאל נישט אוועק, און אויך פאל נישט אוועק, ווייל איך וויל דיר. לויף נישט אוועק, לויף נאר צו מיר. איך ווארט, איך ווארט, איך ווארט, קענסט נישט זינגען? דאס דארף מען אויסהערן דאס. So basically, דאס איז זאגט, פאל נישט אוועק, לויף נישט אוועק. קום נאך נענטער צו מיר, ווייל איך וויל דיך האבן. איי, ביסט דורכגעפאלן? האב נישט מורא, וועגן דעם וויל איך דיך נאך מער האבן. איך וויל דיך האבן. ווען א טאטע זעט א קינד האט זיך אנגעמאכט שמוציג מיט עפעס, רעגט ער זיך נישט אויף אים, פארקערט האט ער רחמנות אויף אים. ער וויל לאמיר דיך וואשן, לאמיר דיך, לאמיר דיך, לאמיר דיך clean ען מיט די הויזן, לאמיר דיך, לאמיר דיך, איך וויל דיך נאר מאכן פילן בעסער. ער רעגט זיך נישט אויף אים, פארקערט, ער האט רחמנות אויף אים. אבער טאמער זאגט ער, איך וויל די גאנצע זאך, I don't care, I don't care, מאך שמוציג מער. וואס טוסטו יעצט? דעמאלטס ווערט פארקערט. אבער טאמער דער מענטש זאגט, אוי וויי איך האב נישט געוואלט, איך בין געפאלן, איך האב געגליטשט, איך האב נישט געוואלט, ס'איז געווען עפעס א, מ'האט מיך אונטערגעשטעלט דא, די יצר הרע האט מיך אונטערגעשטעלט דא, איך וויל אויך נישט, איך עקל מיך פון דעם. אה, קומט דער טאטע אין הימל און העלפט דיך, און ער זאגט, קום, איך וועל דיך, איך וועל דיך רייניגן, איך וועל דיך אלעס, דו וועסט באקומען נאך נייעס, נאך נייערע זאכן. ס'איז א מעשה based on a true story. מעג איך פארציילן די מעשה? Sure. כ'בין געווען מיט לעזער זיסיא און כ'בין געגאנגען אויף צו א museum, און כדי צו אנקומען דארט האט מען געדארפט נעמען א train, און אין די train station, נישט מער נישט ווייניגער, ער כאפט מיך אן, און ער האט נישט באמערקט, מען וואקט אזוי אינמיטן, איז געווען, כ'וויל נישט קיינעם פארעקלן, but ס'איז געווען א puddle פון throw up, breaking, breaking news, ס'איז געווען שלעכטע נייעס אויפן ערד, ער האט נישט באמערקט און האט זיך געגעבן א גליטש אויס, אבער איך האב מזל אנגעכאפט אין מיין הענט, אין איין הענט, און נאר זיין קני האט זיך געגעבן אזא dip אריין אין דעם געמויזשעכץ. איך קען ענק נישט מסביר זיין ווי disgusting דאס איז געווען, עס האט געסרח'עט און עס איז געווען עפעס עקלדיג און ער האט זיך געזאגט אוי! און איך זאג קום כאפ מיך אן, קום, די ערשטע זאך וואס גייען מיר טון איז, האב נישט מורא, מען גייט care נעמען פון דעם די ערשטע זאך. אונז זעמיר ארויסגעגאנגען דארטן, און אונז זעמיר אריינגעגאנגען אין די ערשטע רעסטוראנט דארטן, אונז האבן גענומען א פאק מיט napkins, קודם בין איך געווען דארט כאטש איך עקל מיך פון דעם מין גערוך אפילו, וואס מיין קינד, איך האב אפגערייניגט אפגערייניגט, אויף וויפיל מ'האט געקענט, און וואס האט מען געטון נאכדעם? גענומען א טעקסי, געגאנגען, וואס? דו גייסט מיר קיינמאל נישט טראגן די הויזן האב איך געזאגט, האב נישט מורא, דו גייסט באקומען א brand new הויזן, זיי זענען געלאפן פון דארטן, אפילו עס איז אין ספירה, געקויפט א brand new הויזן דארטן, וועגן בל תשקצו איז א גרעסערע איסור, און זענען געלאפן דארטן אין Old Navy און געקויפט א נייע הויזן, און אין די dressing room האבן מיר אנגעטון די נייע הויזן, און גענומען דעם אלטן אריינגעווארפן גלייך אין garbage, און זיי האבן אנגעקומען צו קויפן די הויזן איז מען געוואר געווארן אז די tag, די magnet tag ליגט נאך אלץ ארויפגעקליפט אויף די אויף די הויזן, האב איך געזאגט okay, דאס איז, מ'גייט דאך מוזן אויפהייבן ווי הגבה, און מ'וועט דאך אריינלייגן אויף די scanner דארטן, קענען אראפצונעמען, אבער למעשה האבן זיי געהאט אזא קליינטשיגע מאשין, זיי זענען געגאנגען, ס'איז קודם געווען שווער אבער נאכדעם אראפגענומען. אבער מ'האט געזען א מורא'דיגע זאך, אז א טאטע וויל נישט א קינד זאל פאלן, ווען ער זעט א קינד פאלט, וויל ער נאר העלפן אים, און ווען די קינד העלפט מיט אז ער וויל זיך העלפן, נישט נאר ער באקומט, ער ווערט רייניגט, נאר ער באקומט א נייע נשמה, life, life, ווי שטייט דארט, רוח חדש, חדש, רוח, לב טהור ברא לי אלקים, ורוח נכון חדש בקרבי, געסט מיך א נייע פאר מיך, איך באקום א נייע, א נייע, א נייע לבושים באקום איך. So דער אייבערשטער זאל אונז טאקע אויך העלפן אזוי. לאמיר ענדיגן מיט דעם. אבל אם זכור בתורה לשונות אין שכר בעמלו אשר בכל שיצרו ועל זה נאמר בשוב צדיק מצדקתו ועשו אבל לא תזכרנו אוי צדקותיו. דער צדיק וועט חרטה האבן אויף זיין פרומקייט און וועט טון אומרעכט, וועט ער מער שוין נישט דערמאנט ווערן זיינע גוטע צדקות וואס ער האט געטון פארדעם. מילא דארף מען קיינמאל נישט, אפילו מען פאלט, זאל מען נישט חרטה האבן אויף אלע גוטע זאכן וואס מען האט געטון פארדעם, נאר מען זאל זיך אייביג קענען רואיגערהייט שטאלצירן מיט אלע מצוות וואס מ'האט געטון און זאגן רבונו של עולם איך האב ליב צו טון מצוות פאר דיך און איך וויל דיך ווייטער טון מצוות און מיר זיין געבענטשט מיט אלעם ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.